Late nambat 101. Kumpipa kamciamna. Keima la pen thumaanna le thutanna la ahi hi. Nang ka hong sak ding hi. Topa aw, kong sak ding hi. Paubanna a om lo thu bek ka kin ding hi. Cik ciangin kei kiangah hong pai ding na hi hiam? Lungsim hoihna tawh ka inn sungah ka gamta ding hi. A siana peuhmah ka deih kei ding hi. Lamkhial mite nasepna ka mudah a, tuate tawh ka kisukha kei ding hi. Lungsim kawina ka deih het kei a, siatna ngaihsutin zong ka nei kha kei ding hi. A vengte a gensia sim mite ka susia ding a, kiphatsakna, kihihsakna lungsim a nei mi ka thuak kei ding hi. Leitungah a thumaan mite kei tawh a om theih nadingin maipha ka pia ding a, paubanna om loin a gamta mi in keima na hong sem ding hi. Khemna a zang mi peuhmah keima innah teng lo ding a, zuau thu a gen mi peuhmah keima omna ah om thei nawn lo ding hi. Zingsang simin leitunga migilote khempeuh ka susia ding a, Topa khuapi panin siatna bawlte khempeuh ka khenkhia ding hi.